Ку эрне вӗҫӗнче православи тӗнне ӗненекенсем Ҫимӗк паллӑ тӑваҫҫӗ. Тӗп хулари масарсене шӑматкунпа вырсарникун автобуспа ҫеҫ ҫитме май пулӗ. Ҫак эрнере шкулсенче юлашки шӑнкӑрав уявӗ иртет. Хыҫҫӑнах экзамен тапхӑрӗ пуҫланать. Ӗҫ-пуҫа еплерех йӗркеленине Шупашкар хула администрацийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗ тата 27-мӗшӗсенче Карачура масарне 3-мӗш, 10-мӗш, 14-мӗш тата 249-мӗш маршрутпа ҫӳрекен автобуссем ҫул тытӗҫ. Автотранспорта Богдан Хмельницкий урамӗнчен Улатӑр ҫулӗ ҫине ирхи ҫиччӗрен пуҫласа каҫхи ҫиччӗччен кӗме чарӗҫ. Хальхи вӑхӑтра масарсене ҫӳп-ҫапран тасатаҫҫӗ. Аслӑ класра вӗренекенсен вара хӗрӳ тапхӑр пуҫланать. Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗ тата 25-мӗшӗсенче юлашки шӑнкӑрава ирттернӗ хыҫҫӑнах экзамен вӑхӑчӗ ҫитет. Шупашкарта 2000 ытла ҫамрӑк 11-мӗш класс пӗтерет. Тӑххӑрмӗшне вара икӗ хут ытларах. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пуҫланать. Ҫак кун информатикӑпа тата географипе тӗрӗслев иртет. Ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗнче математикӑпа пӗтӗмӗшле экзамен, ҫӗртмен пӗрремӗшӗнче вара предмета тарӑнӑн вӗреннисем валли. Вырӑс чӗлхине ҫӗршывӗпех ҫӗртмен улттӑмӗшӗнче хӳтӗлӗҫ. Хӑй кӑмӑлӗпе суйланӑ ытти предмета шкул пӗтерекенсем ҫӗртмен ҫирӗмӗшӗччен, хушма тапхӑр утӑ уйӑхӗн иккӗмӗшӗччен пырӗ. Пуринчен ытла шупашкарсем общество тата физика пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ. Ларура ҫӗкленӗ тепӗр ыйту – Шупашкар хула пухӑвӗн суйлавӗ. Ҫӗртмен виҫҫӗмӗшӗнче Калинин районӗнче виҫҫӗмӗш суйлав участокӗнче депутата суйлӗҫ. Паянхи куна сакӑр кандидат хут тӑратнӑ, ҫиччӗшне регистрациленӗ. Иккӗшӗ хӑй ячӗпе, пӗрер ҫын «Единая Россия», «Справедливая Россия», КПРФ, ЛДПР тата пенсионерсен партийӗнчен. Суйлав лаптӑкӗсем агрегат завочӗн тата трактор тӑвакансен культура керменӗсенче, Шупашкарти машина тӑвакансен техникумӗнче, 40-мӗш тата 43-мӗш шкулсенче вырнаҫӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина. Все желающие.